Chỉ bay vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Lalpa Hming lam foro ti kan ngai thale don ani he thu hi tukina hian lalpa nen kanin pol na personal devotion atan kan lung mangle theu don nia masa in tir ko ti thil ti bung ni chang som ni pakhat thu hi lo ngai thale masa ila tin heti hi ani anga tu po lalpa Hming lama piang chu an himang atie ati kha lalpa na thu malsom ro se amen tir ko ti thil ti kan siara khan thumak angreng tak mai kan hmua lalpa Hming lama piang chu an himang ti kan hmuani him na hi avan ol sam mel ve ti ro he thu hi enge omzia ti hi tukina hian kan zir ho don ani lalpa Hming lam ringot chu himna ani nge thildang in rol a mem thildang kai nai aneyem ti hi kan chiana poimo em ani he thu hi zol nei zo ela buami tirko ti thil di jek tu hianin alak chhon azia chole chhon khani a ni nunga ti chuan lalpan mi zong chunga atharawa leyanga an fanu le fapa ten lalpa thuan thrilanga tin an nula le tlangwal ten in larna an hmuanga putar ten an manga an hmuang chunglam wana thil mak le leilama chin chiana te an hmuang ti in asoi ani ni thima achanga nga thla thisena achang bokanga ti chuan lalpa ni ro pui le Hming thang tak mai chu alo thlen ma in chung chu a thleng don ani ti in asoya ti chuan khongai na hun hununga chuan Krista a an la om velo wanga him lo le thlaphanga om ten lalpa Hming lam chungin lalpa an belanga me al mek atanga an nun hlui tlan chu sana lalpa an pan phot chuan chutianga lalpa nen pana ama autu te chu lalpan alo chan him don ani ti na ani pathian Hming lam ringot kha ani lova ni nunga thil lo thleng tur chungchanga soina ni awangin chu hun thalawa chuan lalpa hi himna ni ti hria a lalpa panna chang hriate an him don ani lalpa Hming chu kulbing ani a mi fel chu tlan lu ta him thin tia pathian thuin min thril lang kha ani ni nung chu tu na hian ein tran mek nge ni a ein tran dai to jok ti thu a hian in hnel thei tak ani a ma se kan khavel chiat je en hian khun chu a mor to ani Krista local le huna chuan ororel turin a local dona chu hun a thlen ma ngei chuan lalpa Hming lama alam kan hoyanga yani tun hi hun lom kan ni na ang lalpan min lapom thei hun chung chandam na ni ani mek ani hun lom oma ka ngai thla chi a chandam na ni ka tran pui che min ti a chuwangin tun hi lalpa Hming lam hun lalpa zon hun a Hming lam hun ani a in chung ko a imi mal nuna lalpa Hming lam la koro lalpa Hming hi ilam ngayem lalpan inuna I chung konuna mun chang sela I chandam tu Hming hi chuang la lam la fakro le chu ilom na I him na I chak na thuruk ani don ani lam satli ani lava ma ni po in pek angai ma ni vakala lalpa hne na ama atan puina au chunga lalpa hne na va in pek lu na va in submit na hi ani vena hian I ma hun chu hoisin taka I ma chon thei nan lalpa Hming lam fola ane na in tu thar je lang che lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen I tong trayang lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian devotion toy te kan lo mangle ta a I khongai na le malsom na kan chante hi lalpa ahlu kan ti lom thu kan ril che ani khongai takin he thu cha hi angai thatu zong te tan atharin mal han som le ang che
I Kawng ina kan lalpa Isu Krista Hmingin kan di le. Amen. Lalpan malsom trep cheu ro se. Nile nuam le vek ule.